Halleluiah. Halleluiah. Tuni hun nihna lungdam kohna ah Topa in ah hong ompih in hih tan ciang thupha hong pia in ah hong makaih i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Nakpi takin ah lungdam huai hi. Siate i lungdam kohna, lopna cih khawng ut pha kei in ah lungdam kohna mah cih ding hi in cin, tua sungah hong kihel mimal kim i biak Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. I hunte hai thei bangin ah kipan tosak hi ni in ah. Piaksapna Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. I simkhiat ama kammal i tan ciat a ding Topa thupha piaksak ta hen. Amen. Tua in ah la sa nawn kei ning in ah siapa in ah hun akna hong neisak dingin ah amah sang hi pah ni. Vangliatna dim Pa Pasian, lungdam ung. Nangmah hoih in a lei maitang siatna dim laitakin kote a dingin tuni in ni hoih ni thak nong bawlsaknate sungah Topa Pasian lungdam koh biakpiakna, Sia Lian Pu ahi zongin, innkuante ahi zongin, hih lai mun a pawlpi mite ahi zongin, nangmah in hih hun manpha nong piakna sungah hong cidamsak Pasian a thakin na tungah khatvei lungdamna kong ko uh hi. Nuam mahmah ung Pa Pasian, hih lai munah biakpiakna piakna sungah Pa Pasian a kisakhia ding nangmah phatnate ahi zongin, Pa Pasian siapa kam le muk panin nangma thu hong luangkhia dingte ahi zongin, Pa Pasian ka zak ding uh nangma thu manpha la manphate zong veisun in ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, hih hunte sungah nangmah in hong makaih inla na Kha Siangtho in a pat pan a lai za tawp dong nong gualzawhpih ningin, na khut vanglian sungah ki-apin Topa Jesu Khrist min thu hong ngen ung Pa Pasian. Amen. Kipatna hun honna, hun amna hong neihsak ahi siapa tungah nakpi takin i lungdam, Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua in ah i hunte a banin paito ding hang a, inntek lam gen nop bangbang ci ni. Amau hun suak ahih ciangin ah amau hih nop bangbang ci ni. Lasak ahi zongin ah, thugen ahi zongin ah, amau innkuan kimin khatvei tek thugen nuam ung a cih leh zong amau thuthu ci ning in ah hun hong amau deih tantan a pia to hi ni. Inntekte i buanna in ah khut benna tawh muak ni ne guai. Nakpi takin a lungdam hang ei leh, ina inntek hun, inntekte hun hi ngawn ta ci a, ut tantan bel hun zat sawm vet keng ei. In bang hang hiam cih leh lungdam kohna, inntekte bekin a la ding hi leh kuamah sak kul lo a maw. In ko innkuan tengin sawtpi tak thu na kikumin thu na zasakin a tuate an na ne leu hi thei in ah, lungdam kohna i cih hang hong lungdampih ding u le nau, meltheih, pawlpi, khua le tui tawh lungdam laitakin lungdam khawm ni ci in ah, kong it kong ngaih mahmah teng uh tuni in ah hih mun ah, a kim thei dingin ah hong sam ka hih mah bang un ah, tuni in ah ko bekin zong hun tang cih bang zong lem lo ahih kawmkal ah diakin tuni in ah, ka lunggulh mahmah ahi sang panin ah, ka sang siapa uh, siapa Sia Sum, tuni in ah eite tawh hun hong zang khawm thei ka lunggulhna tungtawnin amah in ah, hong it in ah hong hehpihna tuni in ah ei teng tawh hun zang khawm dingin amah hong kihel thei manin ah, a tuamin dingsak kei ni in ah, tuni, ei teng tutkhopna mun ah Topa kammal tawh, hanthotna hong pia ding pen Lai Siangtho sang ah ka siapa uh Sia Sum hi. In ah ko a dingin ah kimidang lo in ah u le nau vai a gen ding hi dihdih lo i hi tei phial ta zongin ah, ko tawh kimidang het lo ka tute uh lah hi. Tua ciangin ah unau khat lah hi. In ah, sangsia lah hi ahih manin ah, tutung hih bang lungdam koh thungetna lunggulh ing, bangbang hi ta leh nong kihel dingin ah hong lunggulh ing, zong hong lamen ing ka cih takteh hun haksa mahmah kawmkal ah, hih hun zang dingin a mangtai tote ta hi in ah, i biak Topa min tawh ama tungah a masa in ah lungdamna ko masa ing. Tua ciangin ah inntek a ding thungetna hong neihsak ding le unau thungetna hong neihsak siapa Sia Khen. Sia Khen pen, Kawl ah Lai Siangtho sang ka kah lai un ah ka sang kahpih hi in ah, Ciau ZBCM pawlpi ah pawlpi camp pastor Reverend Ngah Khin, Tuiphum Sia Ngah Khin siapa hi in ah, amah zong, Ciau tutan vei ka om uh hangin nuamtakin kimu man nai kong ei. In ah, hih hangin ah lai pan kiho kiho in ah hong lunggulh ung, hong ngai ung mah kici tangtang in ah, tuni in ah hun haksa mahmah kawmkal ah bangbang hi ta leh sia aw, vai khat lungdam koh den a i service chairman pa sang cih bangin ah tuni i tutkhopna bel buai ai hi lo, hi photphot hi hang ci a masa in ah a gen nuam ing ei. Ai zo sen dingin ah, pilna siamna kicing a nei hi keng. Ahi hangin sang zawh theih nadingin ah hun pha Topa hong piakna, Topa tung lungdam koh ankuang umkhopna hi zaw hi maw. Tua hi in ankuang umkhopna, lungdam koh thungetna khat nei nuam ka hih manin ah bangbang hi ta leh hong nong kihel ding uh, na innkuan un ah hong lamen hi ung. Topa Jesu min tawh hong muak hi ung ci in ah ka gen takteh, hih laitak pen ei mi bangin ah nong pai uh leh natsi man tua zah hong thun ding hi ung cihte pawl hi lo ei a bel, khangluite'n Saizam kamsiam a cih dan a mah tawh i kam bek tawh kingaihna a kipulakte hi a, bangmah kiguan zo peuhmah lo ding hi kawmkal ah, hong it mahmahna tawh hih laitakah innkuan in ah, innkuan ci hangin amau a innkuan guang pai lo lailai in thum bek, sianu le siapa le nau bek hong kihel thei uh ahih manin ah, lungdam mahmah ing cih tua pulak nuam ing ei. Tua khit takteh, ei a diakin a mundang pan a te a dingin ah, ankuang a ding le hun zawh lungdam kohna thungetna hong neihsak ding i siapa Sia Kaih Thang tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi. Sia Kaih Thang pen, UPC pawlpi camp siapa, Sia Kaih Thang hi. In ah, hih bang hun ah bangbang hi ta leh sia aw, hong kihel hamtang in, vang hong pia in a ci hi mai ngei maw. Vang hong pia in ci in ah, i up i biak Pasian min tawh, kamsiam bek ahi zongin ah pulakna tungtawnin ah Pasian nasem khat le khat hihna tawh hun manpha mahmah tampi nusia in ah ei teng tawh hun zangkhawm dingin ah hong pai ahih manin ah, a diakin tuni pulpit tung hong luahsak Sia Teng Thum le Upa Pa Pa Sang tungah a masa penpen in ah lungdamna ko nuam masa ing. Topa'n amaute thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah ei, hih laitak a tukhawm teng pawlpi sungate zong nong pai ma uh ka kigengen uh hi ven ah, nai nih lap sawm ni, meltheih khat le nih hong pai ding ahih takteh amau en ngak sawm zaw ni ka ci hi in ah, i nai nih kibang lo ahih man hi in ah, hong pai dingte zong nai nih mah hong pai mai veve amau zong maw. Ka khentatna uh tungtawn ah nai nih mah pan vua a inntek vua hong ding khia ding hi in ah, i nai zat kibang lo hi ci-in ah i theihsiam ding tua. Ei a tung masate kici se kei nin, ei a om a gualkhawl masate in ah mate, i theihsiam ding tua kipulak nuam a ngei. Amau zong nai nih mah hong pai tek ding uh hi ei. In ah nakpi takin ah lungdam tutung, a diakdiakin ah 21 kum in ah, Tedim tua Lai Siangtho Sangpi mah panin ah, diploma kum 4 Topa nong zawh kik in ah, tua khit takteh sang zop kik ding khentatna nei, lunggulhna nei hi napi in, ei pen background tawh a kinungta lote ahih manin ah, bangci ding cih lunghimawh in Topa kiangah thu ngen in ah, Topa hopih in ah, Topa i hong dawnna ka bil in za in, hong ging in hong kihopih in ci hi peuhmah lo in ah, Topa hong dawnna pen ka sungah sang zop theih ding dinmun lungnopna khat Topa in hong piak takteh sang a kizom to hi a, kum 2 sung tawntung sang kahna panin ah Topa in ah gualzawhna tu tungin hong piak takteh, lungngai ngai in ah sum tampi tak bei a, mipil misiam lai thei, sang hoih taka kah a, tan 10 hoih taka a zote mah tawh sang kah khawm a, a pil a siam hi leng kei a dingin ah ka khut sungah laitan ka tawi ding om lo a, ka masot hi hi cih om lo hi, het lo hi napi in ah, hih gualzawhna Topa hong piakna bang hang hi peuhmah hiam ci-in ah thu ngen in ah ka lungngaih takteh, lai sungah tu zingsang in ah ka tim mah bangin ah Zekhariah a lian 4 a neu 6na sungah nangma vangliatna hang hi lo hi. Galkap tam neihna hang hi peuhmah lo hi. Hih bang dinmun na tun theihna pen keima kha tha hi, cih pen Topa hong hopihna bangin ah ka sang kha, ka ngah kha a, tua in ah, ka lungsim sungah tampi tak tha hong guan in ah, tua mah bangin hih bangin ah, pilna siamna a nei het lo khat in ah, gualzawhna ci-in ah ka ngah theihna pen Topa hang hi mawk mah ei ci-in ah nakpi takin ah, Topa tungah lungdamna ko in ah, tuni ei teng mah in zong, Topa tungah lungdamna mah nong kohpih ding uh cih pen, ka lunggulh mahmah thu hi. Tua hi in ah, ka gen nop tampi takte lakah hong khen mengmeng in ah zong hong pulak to ning in. Kum 6 sung tawntung, sangkahna sungah sum le pai inn panin ah hi hi cih ka ken ding uh om lo hi napi in ah, a teng sawm tampi a a bei sum le paite pen Topa itna tawh gam sung gam pua a om meltheih u le nau ahi zongin ah, ka pite ka punote ahi zongin ah, tuate tungah nakpi taka lungdam mahmah ing cih, hih mun panin ah hong pulak nuam ka hi hi. Topa'n pek khat pek nih pan a kipan, a teng a sim a hong uh hong panpih u le nau khempeuh a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A min a malin ong lo ding hi leng, lawh theih ding hi napi in, tomcik sungin ah pulak khit zawh ding hi lo ahih manin ah, pek khat pek nih pan a sangkah sung tawntung hong uh hong panpih kuamah khempeuh tungah, hih mun panin ah lungdamna a pulak ka hi hi. Tua bek tham loin ah, hih bangin sangkah theih nadingin ah kei hun manpha ka ngah theih nang, tomcik zani ka gen pak mah bangin ah kei a dingin Topa hong piak ka zi tungah zong lungdam mahmah ing cih tua pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh zi le ta nusia a Tedim kum 5 sung Tedim a ka kah sung bang pen nipi kal nangawn zong, inn ah hun ka zat man loh hun tam veipi tak om. In pattah ding tate nangawn a kipattah man lo zah dong a sang tawh kibuai hi mai hi. Mi in lai minute 1 sim a a lot ngau pen ko a kum tam deuhte in nai 3 sim a ka lot ngau sang a, khangnote in minute 1 sim a lot ngau pen tamzaw hi. Tua ahih ciang a khangno naupangte in ah lai a kipia, sim ding a kipiate pen haksa sa het lo. A hiang ko a ding a haksa cih tak a haksa. Tua ahih ciang a mi in nai 1 hun a piak leh ko a tawm pen nai 3 hun ka piak uh kul. Tua hi in ah, inn tawh kibuai man peuhmah lo ahih laitakin ah kum 6 sung tawntung mah inn nupi tavuan la in ah, tate buaipih in nuntakna ding lo ko in ah, kum 6 sung sangkahna sungah hih bangin ah BTh ci-in ah min lawh theih nading gualzawhna ka ngahna tampi takte sungah zong khat in ah inn panin ah ka zi i hong panpihna ahih manin ah a nakpi takin ah Topa hong piaksa ahi ka zi tungah zong lungdam mahmah ing cih pen tuni in ah no mipi hong pai khempeuhte le pulpit tung hong luah ahi siate zak le i Topa zak mah in ah zong ka pulak nop hi. Topa in a thakin ah ka zi mahmah zong thupha hong piaksak ta hen. In sangkah i cih pen baih het lo hi mai, baih het lo. Tua sungah ka lungdam mahmahna khat ah sia sanga lai hong hilh siate tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh kei tu-in ah ka pian kum, kum 46 sungah lut ta. Tua hi in ah, ei sanga upa zawte a dingin naupang na piang, ei sanga naupang zawte a dingin upa ta in maw. In sangkah i hih ciangin i khamul i mukmul khawng tawm sau le a kang vive po mawk ahi ve. Tua ciangin sawt kihawi nuam lo e maw. A kikiat kha pahpah hi mai in ah, ko bang ci mai ni, kei bang pilna nei het lo khat, a gualzo khat ka hih theih nading a lungduai taka lai hong hilh siate hi mawk ahih manin ah nakpi takin ah siate tungah lungdamna a ko ka hi. In siapipa kipan sia khempeuh tuni taka eite tungah Topa kammal hong vak ding siapa Sia Sum a kipanin ah, sia teng khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi cih tua zong pulak nuam ing. Topa'n sia siamahte thupha hong piaksak ta hen. Tua hi in ah, bangbang hi ta leh tuni hun sawtpi tak la ding ka ci phial zongin ah, hun sawtpi tak kong la kei ding a, lungdamna a tomkim cing mahmah in ah pulak ding cih tua ciang ka lunggulh ahi. Tua hi in ah, a diakin tuni hih bang hun ah hong pai ka ute tungah zong ka lungdam hi. In, tu sun in ah biakinn ah zong tawmcik na na meihsetna na na nei khin ing in ah, ahi hangin tua hong pai no, den a i cih mah bang a nai 2 a kipai tek hi in, i nai a kibang lo ahi zah khat a, tu sun a kikhawmte le tua hong paite pen a tuam tam mahmah ahih ciangin ah ka u teng zong hong pulak semsem pak ning ei. A masa in ah, ka u Thang, ka u, in tu laitak in ah tavuan khanpi ka u Thang a mang ding hen la mate. Ka u Thang. Tua ciangin ah ka u Mang. Tua lo nih a om laite bel an i nai nai nih tek hi in amau zong a nai uh kibang lo. Hong tun hun uh ciang i pulak man le hi in cin, i pulak man nawn kei le hi mai in ci. In ah, a diakin hih ka ute gel. Hia tengah ka makpa uh, Pa Khual om ei, Pa Khual zong ding hen o. Khua panin ah Muizawl khuazah bup kusa liang pai hi in maw. Sun a ka gen mah bang a, Muizawlte 1000 ka phak bua le amau teng 4000 hi ziau ahi ve. A kusa hi ta hi ciang a, in a diakin ah ka u Thang le ka u Mang tungah ka lung nakpi takin a dam hi. Ngaihsunsun in ah tuzan zingsang ka thawhte ngaihsun hi. Pilna nei het lo, nu le pate nusiat baih takah innkuan unau kihi in ah, ka pa hong nusiat in kei bang tangval nai lo hi. In ah ka nu in ah 17 kum in hong nusia in ah, tagah baih hi ung. Background nei lo. Sia Thawng No cih dan a, sum le pai tampi pian neite zong la leitawi in pai leng a neih loh hun uh tawh kituak citciat den hi in maw. Tua zah dinmun pan a a kikhangkhia hi in ah, Kei pen Lai Siangtho sang khawng kah in ah, mi a bang ahih loh hangin buaih nih vei, degree nih vei bang ka ngah theihna a hang ka ngaihsut tak ciang, tuni a hong pai hi ka u Gel pen ko i nuntak nadingin ah sang zong sawt kah kha lo in ah, sang tawpin nu le pa nungzui in, nu le pa nong nusiat khit ciangin ah naute hong makaih in ah, tua tawh amau ngalgim masa, a thakia masa, a teng masa hi mawk uh hi. Tua hi in ah, a nakpi takin ah ka lungdam hi. Ka nu le ka pa i hong tutpih sangin ka lungdam zaw hi a ci nuam phial hi. Bang hang hiam cih leh kei lian bang sang kah, Lai Siangtho sang ka kah pen ka nu ka pa'n hong lap nawn lo ahi ve. In ah, inn vai lo vai beh le phung vai, u le nau vai a om takteh amau bek mah tavuan la hi mai in ah, hih bangah ka khangcin theih nadingin zong hong vak a gim a tawl pen amau gel hi. Tua hi nakpi takin ah, ka ute gel tungah zong ka lungdam mahmah hi. Tua banah, hih lai pek a hong pai ka makpa U Khual, Pa Khual tungah zong nakpi takin ah ka lungdamna, tuni in ah no teng zak mah in zong pulak nuam ing. In ah, lungdam ko biakpiakna ka neih zel uh hanga, YouTube ah hih lai ah, live a kikhah pen tuni bek hi pan mawk ahih tak ciang maw, hong mu ding tampi takin zong hong mu ding ahih takteh, i gen nop zong kiningcing thei zaw deuh ci ni ei. Tua hi in ah, ka makpa U Khual, Pa Khual zong ka kisapna peuhpeuh, khat veivei en ah i deih banga amah a kiman theih loh ciangah i hawmthuah hun bang a om lei keng hang, amau a kizat, ka zat bang un ah ko hong kizang ding hi leh, amau i thuman zahin thu a kimang zo lo ding hi mai ve aw. Nate khat veivei en bel, Sia Thawng No Pau a sum bang khat vei leitawi a hong piak hangin na kisap hunin hong pai zelzel a hong kici kei a cih dan a maw, tua sum leitawi ding a. In ah khat vei thu i man khit, i kiman khit teh nih veina cianga thapai aw a kici nuam pawl hi ta in maw ei pen. In ah ahi hang, a kisapna munmun ah thapai aw ci het lo in ah, maktang zang ahih zah khat in ah, kitawzangsak, kingalzangsak in ah, kongzing kigamla mahmah hi mawk ai, hih khawng le muizawl bang zong maw tawh in kikawmpakna hi khol lo. Paulap zong nuam peuh lehang i man loh hun tawh kituak thei ding hi napi in ah, hih bang hun takteh, kigiksak lo a, paulap zong het lo a hong pai ahih manin ah, nakpi takin ah ko innkuan aitang mah in ah zong, hih mun panin ah lungdamna a ko ka hi hi. Tua banah Pasian thu ah kei bang hong makaih masa ko Muizawl Tuiphum pawlpi panin ah hong nusia khin ta in ah ka siapa uh, Sia Pau, Sia Reverend Cin Khan Pau tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah ka kingaihsun hi. Zu ka neknek laipi mah, hun laipi mah nangawnin zong, thusim ding khawngin zingsang tungin hong zawnin hong ngak linlen in ah ka pai dong mah lungduai takin hong ngak a. Tua banah, Pasian thu hong pattah in, lasakna solfa hong pattah in ah na khempeuh hong pattah ka siapa, ka sia masa hi in ah. Tua bek tham loin tu laitaka, hih laitakah note tawh Pasian thu ah i kimuh theih nadingin ah Muizawl Tuiphum pawlpi a tavuan khan Church Pastor a sem Siapa Sia David Khual le, Sia Zemang hi ta leh khua a om lai Sia Thangtate a kipanin ah, siate khempeuh tungah zong hih mun panin ah lungdam mahmah ing cih pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih laitak Pasian na kong sep theih nading pen association in ah hong ngen ahi phial zong local pastor le upa makaite in hong phal lo hi leh hong pai thei ding dinmun hi lo hi. Bang hang hiam cih leh kei pen Muizawl Tuiphum pawlpi ah full time pastor hi in ah pawlpi neihsa ka hi. Khasum hong kipia, khasum a kisang hi in ah, tua hi napi in ah Hih laitakah no teng tawh i kimuh khop theih nading, tua tak ciangin ah pilna siamna Pasian thu thuk ah Lai Siangtho sang ka kah theih nadingin ah pawlpi upate siate phalna tawh Lai Siangtho sang kum 6 sung kah in ah gualzawhna a ngah ka hih manin ah, ka pianna ka khankhiatna Muizawl Tuiphum pawlpi, pawlpi kem siate le pawlpi upa le Muizawl Tuiphum pawlpi mimal tungah zong tuni in ah hih mun panin ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi cih a pulak ka hi. Topan Muizawl Tuiphum pawlpite thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciang hih laitak Haimual Khuathak Tuiphum pawlpi upa makaite le pawlpi mi numei naupang a teek a khang tungah lungdam mahmah ing ci hong pulak nuam ing. Hih laitak kong tun takteh tukum a diakin 2024 kum khat sung vilvel ci mai ni. Sang kahna masuan maban ka zop theih nadingin ah, upate tungah zong ngetna lai a kikhia cih bang hi loin kam tawh pulak in ah, tua banah, tukum a, a diak a tukum a nupi makaite tungah zong ka lungdam phadiak hi guai. Nupi makaite in zong tha hong pia mahmah in ah, tua banah pawlpi sung nupi khempeuh tungah ka lung uh dam mahmah. Pawlpi kem sia ci-in ah hong zahtak bawlin mehteh mehgah hong pia-in a kulna munah cisawh nangawn, sathau, aktui aktakah na khempeuh hong khen vauvau ahih manin ah, sangkah sung tawntung nek le dawn tawh kisin kham loin, nek ding dawn ding tawh kisin kham loin ah, kum khat sung tawntung gualzawhna ka ngah theihna uh zong, hih pawlpi upa makaite, khangnote, nupite i thusiamna, Pasian na itna uh gah ahih manin ah, a nakpi takin ah, Haimual Khuathak Tuiphum pawlpi mi khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi cih ka innkuan ai tang un ah lungdamna kong ko ka hi. Tua hi in tuni, ka gen nop in ah thungetna sungah hih hong helsak un cih zong ka sawm ngiat kei hi. Lungdam koh bek mah hi ding hi cih pen ka gen nop bulpi hi. Bang hang hiam cih leh Topan, kisap hun zui in ah Pasian thupha tawh sang a kiman thei hi a, leiba pek khat tawh zong sang kiman lo hi. Halleluiah. Leiba nei lo sa in Topan sang hong tuaksak hi. Tua pen ka lungdam mahmahna hi. Muizawl Tuiphum pawlpi hi a, Haimual Khuathak Tuiphum pawlpi ahi zongin, sang ah lai hong hilh sang sia siamahte ahi zongin, association ah, convention dongah Pasian thu um mimal kim kuamah khempeuh i thu hong ngetsakna uh hangin ah, sang a zo thei ka hi a. Tua ahih manin ah tuni in ah Tedim gambup Tuiphum pawlpi, gambup makaite a kipanin ah kuamah khempeuh i thu nong ngetsakna uh tungtawn in ah, sia siamahte hehpihna nuai panin ah sang zo thei ka hih manin ah, tuni pen lungdam koh thungetna taktak ahi in ah, a ngaihsun tua ding ngiatin zong ka lunggulh hi a. Tua mah bangin ah, lungdamna hun ah hong lungdampih a, hong pai, kong zaksak uh, kong theihsak uh tungtawn in ah hong lungdampih a hong pai na hih manun, no teng khempeuh pen ko innkuan a dingin ah, leitung a dingin ka lawm hoih pen uh leh Pasian thu a dingin zong ka lawm hoih pen teng hi uh teh ci hong pulak nuam ing. Tuni lungdam ni-a hong pai teng bel si le ung ka kianga tu ding vive hi uh teh ci hong pulak nuam ing. Topan minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh lungdam hun a hong lungdampih lote in i si hunin zong dahpih lo ding hi. Tua hi takteh tuni hih bang lungdam hun a hong pai kuamah khempeuh ka si uh ciangin zong, ka si hun a si hi le ung zong, tuni in a si hi le ung zong, tuni a ka gei mah vua tu ding vive na hih manun ah nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi cih tua, hong pulak nuam ing ei. Tua takteh a nunung lamah, hih bang, vai i neih tak ciangin ah ei bek tawh kizo het lo ahih manin ah na hong sepsak, tanu a sem mate, tanu tapa a sem, nasemte khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung ci hong pulak nuam ung. Tua banah tuni hih bang lungdam koh thunget i vaihawm tak ciangin ah, a bangbang hi ta leh ci-in ah vai hong dinpia hi. Nu Lian le Nu Nuam tungah zong lungdam diakdiak ung ei. Maw, lungdamna tampi tak kawmkal ah lungdam diakdiak ung. Bang hang hiam cih leh tuni i nek ding antang khempeuh pen nupi chairman pi nu le nupi lai-at pi nu in ah ko tavuan kong la ding uh hi. Ko a bei teng vaipuak kong la ding uh hi hong cih lian takteh nakpi takin ah kilungdam in ah, tuni in gan i go phial zongin an lo in ah, gan bek zong i gilvah lo ding. Sa bek kong pia nung ci leh hong zong na gilvah tuan lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah gilvah taka an i nek theih nadingin ah antang bei khempeuh hong sik ahi. Nu Liante innkuan a kipan Nu Nuamte innkuan Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua banah khuttawi hong keng khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah ei. Nong itna uh, nong lahna uh hi, nong khualna uh zong hi. Tua ahih manin ah tuni hih bang hunah beina supna nong neih khempeuh uh a thu tawh a bei ahih mah bangin a thu a neipa i biak Topa Pasian in ah na beina supna khempeuh uh a henhen a tahtah, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin Topa nong thukhen la, tuni nong gim nong tawlpihna khempeuh uh zong hun pakmaihsa a hun a neipa mah in ah na hun bei khempeuh uh lungdamna hun tawh na masuan vuah Topa nong thuk kik ta hen. Nakpi takin lungdam hi. Inntek lam panin ah lungdam koh thuzaksakna hun tua zah hisak ni. A kitangsam lai phawk ka neih leh zong chairman-te tungah hun ngen to zel in ah hun hong kong la kik ding hi. Ahi zongin ah inntek lam pan thugenna tua zah hisak phot ni.